Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf iqbax yaq-eu lafkhoer mawrlar-euq garkawv mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yaq pyeuf-eu khawf, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf mawrlar-a siq. Aqjox-aer mawrlar ta laer aernar, yaqyo aqli-aq, Miqyaer lof-aer dur-eu saevdzeuf anr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byavdov duq pyeuf-eu mae. Yaqmiqzaq deuq khawf, khaqdzerzaq-euq khanqsaer byavdov duq mae. Miqyaer tsawrhaq-anr bae ngae, yaqmiqzaq-anr nae khaqdzerzaq-anr bae-euq maqngeur-a. Khaqdzerzaq-anr nae yaqmiqzaq-anr bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-anr durni bae-euq mirnae, tsawrhaq-anr kharsaef-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saef gar parya daq-eu mae. Yawrdawq khofdawq lafkhoer aer-eu, Nawr tsawrhaq-anr taqsaef. Nawr tsawrhaq-anr saef nar, Nawr khawf aqcawq nae saef-eu gar parya daq mae laer aer-eu mae. Nawr aqcawq-anr taqmuir, aqcawq khawf nawq-anr maqmuir-a. Nawr aqcawq-anr muir nar, aqcawq khawf nawq-anr muir-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, yawmuiq yawdzaq yawtsaq yawdawr jeq arcuiv nav mrnya mae. Tsawrhaqzaq yansanrkhof taq-awr dzoeqdzaq uvlanr-eu jeq javni Miqyaer cawba luf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer-eu, marjawv ni ghae-eu yawshaef, mirtsaq khoertav oe-awr tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr byanaeq-eu mae. Marjawv ni ghae-eu yawshaef aqjeq-a. Marjawv ni ghae-eu yawshaef-aq, Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer byanaeq le-euq mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq myaqni tiqpav aqyawf-anr maqaer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr maqaer, maqsiq nya-a, maqmawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqyawf-anr maqaer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr maqaer, maqsiq nya maqmawr nya nar, siqnya mawrnya ngae keuvni pov-awq. Aqdui-euq lafkhoer yawshuif shuif laer noeqdov mrdov laf-euq yawmuiq jeq baenya-eu yasiq tsawrganr anrluf mae. Aqdui tsawrhaqzaq noeqtmq-eu jeq jav-awr, yawqhar yawqha noeqcaev-eu jeq khawf anrluf javluf mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf-anr durni noeqnya durnya-eu yasiq nuisiq biftaq-euq mae. Yawshuif sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 15, yawhuiq 24 yawnyir 15 lafkhoer hawsher. Yawshuif aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf Miqyaer-anr uqduq maqtanq mawf te laer ngeur nar, aqgeu ghaq-anr tanq-eu laer ghae te. Nawmaf iqnan noeqcaev-awq. Maqsoq boftaq mir mirkhanq-anr nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq nae uqduq tanq-eu miqyaer deuq-anr tanqle laq. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu mirkhanq-anr jav-eu Aqmawrliv tsawrhaq deuq tanq-eu Miqyaer-anr tanqle laq laer noeqcaev-awq. Ngar khawr-eu ngaq-euq miqsawr zaqdeuq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer aerngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq aer-eu, Ngamaf, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr byaerdzae-awr, Miqyaer nuideuq-anr tiqjawr-iq uqduq maqtanq laer aer-eu mae. Yawshuif aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer yawqhar yawqha noeqcaev-euq garkawv, nawmaf yawqhar yawqha sarkir pyeuf mae laer aerngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngeur ma. Ngamaf sarkir pyeuf ma laer aer-eu mae. Yawshuif aer-eu, Tov-aer mar-iq, nawmaf naeq-aer javluf-eu boermiq siqhaq-euq miqyaer deuq-anr byaerdzae-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr sarjax yif ma laer kamq-awq laer aerngae, aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr ngamaf uqduq tanq ma. Ngamaf aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui tsawrhaqzaq yawshuif shuif laer noeqdov mrdov laf-euq noeqshiq noeqdov-awr yawmuiq jeq baenya-eu yasiq tsawrganr Miqyaer tsawrhaqzaq-anr biftaq-euq mae. Teumirnae, ngar ghae Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr uqduq tanq ma laer noeqcaev-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 17, yawhuiq 22 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer khawr-eu danqdzaq ir-eu laer ghae-eu yaqmiq khoerghaq lar-awq laer kurluf mae. Heugar yaqmiq laer aer-eu heughaq, Yeqsur lafkhoer muiqlar shawrlar-euq Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu deuq-anr lar-awq laer yakur mae. Yamaeq naeq-eu mae. Kalizaq deuq nae kur-awr siqnya lar-euq khoerdeuq khawf, aqcawq-anr yakur mae. Maqsiq nya-eu deuq-anr parya kur khof-eu mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq, daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer, iqnan Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, ircuf maeq-eu lof-aer saflar yadaef-eu jeq maeq-eu loq mae. Teumirnae yawqghaq navluf saflar yadaef-eu jeq yanya ni ngar jawrgar lar-awq laer Yeqsur kurluf mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Yeqsur kurluf ngae, noeqshiq noeqmawr-awr noeqcaev-awr lar-awq. tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, noeqtmq-eu jeq jav-awr, yawmuiq jeq-anr khawdov nya mae. Miqyaer nae baetaq-euq boeqboeq luvluv-anr hawsher. Nawq-anr tiqjeqpaq laer maqnoeq mawrlar nya laq? Arnavni muiq-awr, arnavni aq jov-aer muiq-eu nga laer khawdov nya taef-a. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 3 khawr-eu 4, yawhuiq 8 yawnyir 3 khawr-eu 4-anr hawsher. Heu-aq, sanqpaq Daqbir-euq cardawq mae. Sanqpaq Daqbir Miqyaer nae baetaq-euq jeq-anr haw-awr, noeqshiq noeqmawr-awr aer-eu, Miqyaer-euq kuiryar lafyar pyeuf-eu Miqyaer-euq mq-anr hawngae, Miqyaer nae ciqceuq byanjir taq-euq bala aqguir deuq-anr hawngae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr noeqpaq-aer tsawrhaqzaq aqjeq geur-eu nga. Teq-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu gar Miqyaer khanrkhof-eu mae. Aq jov-aer nga. Aerkhawf ni, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf-euq lafov shaq-iq taq-awr, yawshaef khanqsaer bif-awr taqhuiq taqmanr naeqtaq-eu mae. Miqyaer-euq kuiryar lafyar khoertav tsawrhaq nae bi uvlanr-awr, Miqyaer nae khar baetaq-euq jeq dawqtawv yawf-euq lafov bijav-awr bi uvlanr-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer smr ngaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-awr, cawqbaw-eu lof-aer tsawrhaqzaq deuq khawf cawqbaw-awr, tiq ghaq tirghaq daef taf jawr taf cawqcawq taf nya-eu mae. Teumirnae heu-aq, Kalizaq deuq mr paq-aer ghae-eu gar mae. Tsawrhaqzaq-euq nuima saflar-aq, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-eu khoerkeuvni yawf ngaef yawkuq mae. Tiqjeq-iq arpoeq maqbaw, tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-a. Nawr pyurshuir jav-awr, mirtsaq arher arlam byanni jav khawf, nawr Miqyaer-anr maqjan ni shirnar, nawq-euq gharduq tiqjeq-iq guiqlanq maqbaw-a. Yawsmq taef mae. Mirtsaq nae nawq-euq pyurshuir nae nawq-euq saflar maqyaer khof nya-a, maqka khof nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui yawmuiq yawdoer tserpav birpav nya-eu yaqsiq nuisiq anr ngae, tserpav birpav-awr tsergeuf yawq. Yawqjeq navluf-anr aqdui bi tsergeuf bi tserpav-eu gharduq Miqyaer biftaq ghaq-eu mae. Nawq-euq saflar shirni maqaer, yadaef ni maqaer, nawq-euq yaqsiq siqnya-eu nuima-anr anr mae. Miqyaer nawq-euq nuinoeq nuidur lafkhoer yaqsiq nuisiq dawv-anr taq-euq mae. Noeqcaev nya-eu nuima Miqyaer nawq-anr biftaq-euq mae. Miqyaer lof-aer noeqshiq noeqmawr nya-eu jeq anr-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23-anr hawsher. Miqyaer aer-eu, Nymq-mr pov-aq, tsawrhaq heughaq aqdui-anr durlar ghaq-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yaqsiq nuisiq khawf anrlar ghaq-eu mae laer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer-euq arghaer arnaq saevdzeuf-anr khawf dur-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Aqdaq khawr-eu Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq taefmae. Teumirnae, Aqdaq Erbav-euq aryoeq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer daefluf mae. Teugar durni, Jarlif lafkhoer aer-eu, mardae arnuiv ka-euq nar, siqle-euq arsiq khoer-aq, mardae mae. Armyav pov-aer kapar-euq khawf, aryoeq aqyawf tiqdeuq ka-eu mirnae, tiqjeq taef-aer siqle mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq heu armyavni daefle-euq khawf, iqbaxzaq pyeuf mae. Miqyaer daef-eu jir yawshuif maqjan par-euq khoerkeuvni, aqdui-aq, shir-eu nar-eu aryoeq lafkhoer yadaef mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer jir yawshuif janpar-eu gharduq laeqhmq taq-euq mae. Aqdui Yeqsur-anr jan-awr, Yeqsur nae kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, jir yawshuif lafkhoer yadaef urler nyani Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, daefzir yawshuif yanya ni Yeqsur-anr jan-awr khageuf-awq. Aqdui, Aqdaq Erbav-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq pyeuf-awr, tiq ghaq tirghaq maqdur ler-eu khawf jav, durler-eu jeq khawf ghawqmya jeq jav mae. Yaqmiq khawr-eu yaqyo maqdur ler, yaq khawr-eu tsawrmawq maqdur ler-a. Aerkhawf, durler-eu jeq Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf saev-anr taq-awr, jeuf-anr taq-euq mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf poeq-eu tsawrhaq mae. Irsaqyaq smrmuiqzaq maqaer, Shiqshaq jir yawner yawnav yawpyur beugar khawf, poeq-eu jeq maqbeugar-aer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf poeq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Teubaqda nae, tiq ghaq tirghaq muirmuir-aer caedzaq caerdawr-awr, tsawrhaq maqya saef-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 29, 34, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 26, 34-anr hawsher. Aqdui tsawrhaqzaq jeqzaq navmaqtser poeq-eu mae. Miqyaer arjir deuq-anr khawf gaq-eu mae. Teumirnae, yawqnan navluf arjir deuq jaq-eu dawr-eu jeq tiqnan gharduq tiqnan Miqyaer bif-eu mirnae, arjir deuq daefnya janrnya-eu mae. Miqyaer arjir deuq-anr teunavni gaq nar, aqyawf-anr durni baetaq-euq aqdui tsawrhaqzaq-anr arnavni par gaq dzaeq-eu nga. Arjir deuq-aq, caer maqka-a. Aerkhawf, Aqda Miqyaer aqyawfmaf-anr yawqnan navluf bidzaq bidawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq arjir deuq navmaqtser poeq-eu mirnae, aqjox-aer yadzaq yadawr-eu garkawv hawr-eu, aqjox-aer yadzaq yadawr garkawv sharnoeq-eu navmaqtser daef-eu saflar maqya smq-ir ni khanqlanr-awr sharnoeq-eu tsaqdzaeq mae. Aqdui tsawrhaqzaq dzaq-eu jeq hawr-eu geuf-eu jeq-anr taef-aer sharnoeq-awr khanqlanr-eu taefmae. Aqkar ngar shir nar, ngaq-euq daef-eu saflar aqgar yale-a, aqgar ya ir-a laer maqsharnoeq khanq maqlanr-a. Miqyaer aqyawf-euq arghaer saevdzeuf-anr durni daef-eu saflar aqdui-anr dawv-anr naeqlaf-euq heu maqya smq-ir ni daef-eu jeq ya-awr, Miqyaer naeq-aer yazir yajawr ni nawq-euq daef-eu saflar-euq gharduq noeqshiq noeqmawr-awr, Miqyaer-euq mirkhanq khawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhuq pov mawr-awq. Aqgar jawr-awr aqgar dzaq-eu tsawrhaq maqkaq, yawqha kharjawr gar jawr-awr Miqyaer-anr pov nya mae. Miqyaer tsawrhaqzaq dawqtawvluf tiqgar taef-aer bijawr ni bae-euq maqngeur-a. Tiq ghaq tiqgar, tiq ghaq tiqkhanq-anr bijawr-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr doeni bijawr-eu gharduq baetaq-euq mae. Tsawrhaqzaq deuq-aq, aqjox-aer ghae-awr aqyawf-anr yamawr, aqyawf-anr siqnya larni baetaq-euq mae. Aqdui yawdaef daefluf-eu heu-aq, Miqyaer baqdanae daefnya-eu mae. Teumirnae, aqdui yawqjeq navluf-anr tsermr-awr siqnya larni, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yasiq nuisiq hawr-eu noeqshiq noeqmawr-awr noeqcaev tmr caev nyani, nuima nuinoeq-anr dawv-anr taq-euq mae. Tsawrhaqzaq yawqha nae sharnoeq sharsawr-awr ngaeq-awr mr-eu jeq-anr yakamq-eu mae. Yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq khar ngaeqtaq-euq lof-aer, yarkhaq dar ngae nan Miqyaer-anr yajawr naeq taef-a. Nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yabuq-ir taef-a. Maqngeur nar, nawq-euq dawq baqdanae iqbax taqgar nawr yadaq taef-a. Aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr lafkhoer jawrluf ngae, daefluf-eu lof-aer yawmuiq maqaer, maqmuiq-eu maqaer yani, aqdui Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma-euq maeqshi yakeuvler mae. Teumirnae, aqdui daef ngae nae yanr-awr, yawmuiq jeq, yawtsaq yawdawr jeq mrtaq-awq. Yawmuiq mr-eu tsawrhaq yawmuiq ya-awr, yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq yawdoer jeq ya mae. Teubaqda nae daef ngae nae yawmuiq yawdzaq jeq mrtaq-awq. Aqkar mqmaq maqbyav yazir yadaef ni daef-eu jeq yani noeqtmq-awr, tsawrhaqzaq deuq sharpov luf mae. Pov-eu tsawrhaq mawr, shar-eu tsawrhaq ya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali kakhof-eu ghaq dovle-eu mirnae, kakhof-eu guiqlanq-anr byacaevni yamawr-euq mae. Teumirnae, pov-eu tsawrhaq kakhof-eu guiqlanq-anr mawr, shar-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq yanya mae. Aqdui-euq saflar cawv-ir-awr, yashir-eu jeq-anr lavcawv-awr, saflar yadaef ni aqyawf nae lavmuiq khofnaeq laf-eu mae. Teumirnae, maqluq maqsher-ir nya-eu jeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lafkhoer nae byacaevni dovle-euq mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-euq gharduq, dawqmaeq maeq-eu gharduq bigeuf-eu laer Miqyaer nae ngaq-anr tserdov naeqlaf-eu mae. laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar aqyawf-anr khar anaeq-eu deuq, arnan khoernan keuvni aqyawf jeqhmq taq-euq mae laer aer-eu mae. Arnan khoernan-aq, aqdui nae kharmr taq-euq aqdui yajawr naeq-eu nan mae. Teubaqda nae, aqdui daefngae nae yawmuiq jeq mr taq-awr kakhof-eu jeq-anr pov ya taq-euq tsawrhaq, arsaq saqngae nan nawr yaya mae. Aqdui Yeqsur-anr khageuf ngae nan nae danqbae-awr, Miqyaer-euq saevdzeuf aqghaer arnaq awqlawv lawv-aer yakhof-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv-anr sharnoeq sher. Aqyawf-aq, ardanq bae ngae Kalizaq deuq-anr muir-awr saef-eu tsawrhaq mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali mq khoertav-anr ghofdav ler-awr, arnan ghaqkhaer Pawrluv aqyawf-euq gar bimr ni Yeqsur nae tserdov-euq mae. Aqcawq tsawrjeuq jawrgar bimaeq-ir ni tserdov-euq mae. Pawrluv aer-eu, Miqyaer-aq, ngar maqdaef le minav-aer nae ngaq-anr tserdov-awr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr nae ngaq-anr kurlaq-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq heudeuq aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca-anr bimaeq naeq-ir ni, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer, aqyawf-euq zaqyo ngaq-anr bimawr laf-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. pyeuflar-eu guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae laf. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.